mayambu ahanamaktada patholiklamna ikoknona taramna utsari akhoi ngasisu miyamgidamak purga laksadi akhona thajarak warida ainabu hero uradi tarahumdo suba tangka ngasi tarahumdo suba tangka sidana warisina kariba haidiba kari oiriba haibado mayam punamagna warisi taraga mukhaminarasi hojik tabirasi akhona pujarak warida ainabu hero uradi tarahumdo suba tangka mamanabuduna jimida haire asidi nange pamane nang tawse haba thapakto aduni akhona tawgudriba jimi namakume phare adudi mukhoi marak chalasi aduga kadi kandosi ga habado akhoi puna unaraga wari sanasi asumna hainaduna jimi amadi mag mamanaba atopa makhoigi mamanaba singadi manakta gari thorga lakki jimi na gari thori mamanabduna phone toraga kadai da leibana haduna hangle aduga hojikti leifamda harakpadagi mukhoi puna unare thengnare mamanaba amana jimi da hangi ngathoi ku jumsina kadai dano yogadabana kya maliba jimi na kumme yama laptre kilometer amani chalagadi yoragane ado aina khoida kaina mahaiga tawbani lana de khangano aina sari bu wari ese ya de habdo nakhona tarag haibiro amana mukumme kari wano hairo nangna tawsha haba thabaktuni akhona tawga haduna ngaidiba jimi na kumme nganthoi phabase ngasigi numisidi toklasira nakhoi bu kari khanbage amana khara sauna kumme here itaw akhoi bu ngam chadawna adumna harakano akhona laliba thabakse thawai khobak ta hablaga nangi dabukna haduna lakpane aduga hojigna thabak tholamdai matam asida kadi ginang ningan naribano kiribano itaw nupa moi batarabadi thona khara layo thona leba habsina nupa amagi magunne natte kanana kadi harakpagino natraga nangonda phone taraga kielapaga yawbra ngasigi numira sitadi nangdi kigedaba natte thona legedabane nupa thona ullo aduga nangi tungdana akhoi leidi akhona nangi mateng pangane jimi na komme aduga wa natte wari ama leire ai ngathoibudi phagane aina mabu chengani adubu nomuni tangdi chunthasira haduna khanmane amana mahange hoine nangna hairibu wado akhoi yarage tawbatabu kari maramgi damak nangna sumna khallibano ninganaba phawribano habadugi maramdi akhoi da hayo jimi na kumme asawbana phataba ngamdraba aina nganthoi chelage haduna tharang tawki mina singnaba laksabadi ai pamde adubu aina nganthoi chengani ma aigi yumban pushidi nungaina hingani habase ai thajaba ngamde mina hainadra yumpan ba habasidi yamna kuppe ture lengoi dagi su hena kubbi haine aduna magi leidibu wakal mong mato kaya sina akhoi anise nusi chanana hingminagani habadi ai thajaba ngamde aina haibu wasibu nakhoi bijaning dabra amana makumme nangna haibu wado summe tawbatabu nang wakhandi khallo nangna koibu nupi amabu namanaba amana lekai sida pusilaku matamda nangonda phawgadaba singado akhoi khange nang machak pugani awaba haibadu oigani thongal thoko phawba nang yamna wagani itaw adugi mahutta nang supam jariba nana khoda jariba nupi sidi chelase aduga nanga himminaba matamda nungaina himminadaba haibadudi nang su makha polle nangna phajana nusina loina bidaga loire masu yum palba matungdagidi punama kawkini akhuna haiba wase nang yaw ngasigi numita kathoi chelase nakhoi image su ningba thungnaba karigumba nangna chenmangam khidaba tarabadi dipakna nangbusu usiloi magi oikpa habasidi adum soidrabani jimi na kumme itaw ai adugi damaktadi thoine hena khandida wari yam leide aina khoida wari phajana sage asida sabadi khara nungaitre lao ngasigi numit chitangdi yumda halase aduga chenba tarbasu nini humni ki matungda chelase chalase lao nakhoi bensida ai tonlakke ai gari sina amu kanana ma thoro jimi na adumna haibadagi makhoi singa dusu jimi gi mateng pangba lakpani jimi na haiba wado adum yare hojikti makhoi punna yumna halakle ben manunga tongna jimi na manaba singa duda wari kiyama saba rakke aduga rimagi maramdasu wari kiyam lirakke magi wado tabada mamanaba man haire as adudi yam phaba wan itaw
Mana tabak khalla phawbada atopa khanabagi mohta nangmu thiraklibase landaba nangisu ishor lei habdo taklibane makhoigi thamoi sidi amakpu yaudrabane nangmu thamoi sena khanjai nungsi habdo adum taklibane itaw rima ga hana wari sanaro aduga nakhoi ani fazana paw phanarabagi tumda kari kamai toba habdo ekhoi damak tammo adugi oirabadi kashum saude nang haidba wase khwaidigi phaba wane asumna gari tongna mamanda basing aduna su zimi da thona kaya ma pire makhoi yumda lagle yum yoraba kanda zimina mamanda bi thaja da phone to sille aduga rimagi number bibiro haduna nabar lorame mamanda bi thaja na su rimagi number pirakle zimi khutak ka thinta batawdana rima da phone to sille ringhak chatpaga rima su phone pakale rima na halo harakpada zimi wa mata haiba ngamde haigadi khalam laga masada pakatpa miun kana chomu torakpadagi zimi wa mata ngangdana nghaktang di tumina le hana khangdaramba nushina ki nupi oiba tarabasu matam kuina paw phana kidabana mahak yamni ikairame rimana yamna tabna hello tadraba zimi ne komme tai rimana amu ado nanga sai thabak chatpadubu yumda halaglabra zimi ne komme halagle lakpada ngairiye rimana o nungai diba nangbo kamai torige zimi ne komme khangde nungai haiga duribra nungai ta haiga duribra hana leiriba changdune ahong busu naide rimana komme nangdi yamna hongbu kum tawe college laktre yumna thabak yam chimra natraga kari thabak chatpage zimi ne komme ai thabak suba chale aduna college su toina chatre rimana komme hoi phare ado hayeng dinang college lao akhoi bani muktu nase wari khara sana ninge zimi ne komme ai lake asumna makhoi ning yak tang wari sara bigtungda phone thamnakre zimi patam kuina college chatrabasu hayeng ni mitadi college lagi haduna khalle asumna numidangi matam su adum yushilakle numidangi chakcha tolaga zimi mama ge mana kachang le bapa pum de leitaba matang ne zimi na mama da haire ima ai ima ge ning mapam bado thungan mangamdre pasha paidaba ekhoina makhoi ga mana base hauna de aina nga thoi jelakani adubu magi leidiba mong mato sina ima hayeng mase yumpanga da banu pinatte asida leira phawpada imung mahi langane ima da su awa masalangani ima aduna ai matik jana bhona kike thabak kan suraga ai pasha tan da bayadi ima ai pasha tan kike ngha ke asawbana lupi cheluraga akhoi gi imung se jamna wagani ima awaba gi matakta awaba habado adum oigane mada nupi natte nupi ke yam leidi thamo semu nupi amakha aini ima gi mamo oinaba aina parakani ima ngathoi gi wari simadi akhoi saragumse mana pamjaba nupada lekrasano aina hairiba wasibu ima yaningdabra imana yadaba tarabadi hojik sumatam leidi yingnaba kaya ama lakshano ai imana ba singpuraga thenglabusu thengna nganthoi loruge mamana komme ibungo imasu khange ai gisu ngha kinungai tabuduna ishada haibane nang hojik nupi thirega karamna no ikhoina hingadaba napabungsu sen thokte aduga nangsu hojimok sen thokpanatri makhoisu makhoigi toningbado adum torasano ichagisu ichagi apambado tawro imani yarabane asumna mamaduna phajana harakpadagi zimi yamna wakhan nungaina tumba changki mahak phamungda longni hipte kanthoi go khal kautholage mongondagi laptholage hadunadi sinman thongda panghaida haije adubu magi thamoina di yade nganthoi bunu sibagi mamidi mongondagi motpa ngamde mokhui ani khangna rakhiba matam yamna kuina punkiba singado adu nungsingbada jemi nganthoi bu kawba ngamde kawba ngamdribasu kari upai tawni nganthoi di hojikti dipaki dama hingkre jimi de ki dipakna henna nungaya phaba macha oibanina jimi gi wakhal kautholaga mana dipaki dama hingjabane aphaba henbagi dama mana lepjabane jimi ahing dumadi mahak tumthaba yakide mana khalle nganthoi ai nang bunushi ai nangi dama hinglamme adubu nangna aigi dama khanbi daba
nang di bagidama hinkibana ay ngasi haba numittagi nangi wakal kautholabane ngasigi numidang asina aina nangi wakal khanbasu araybo erabane aina mu kautholabane nangdi nungain hingo awaba habidusu kanyamata khangdaba oyo asumna magi masindagi nungaitaba warol kaya amadi sola solaga Jimmy mamitigi mapitara ngihaktangi matungda mahak tumthakre nong ngalakle nong hek ngalakpagadi Jimmy gi number da mamanaba amana phone tore Jimmy mit singbo singda boy phone pekhle phone pakhlako matamda mamanabduna haire itaw paw matarabra Jimmy chu khangdabana tade itaw kari pawno aidi tumba hodri misilakpada ngairi mamanabduna khumme itaw nganthoi do dibakna chilakle Jimmy ha asing chumbrane mamanabduna khumme chumlabane akhoi imana su haire wahai du tabadagi Jimmy wa mata hairamdana magi phone adusu tumina thamke aduga mahak nganthoi gi wakal kautholagi khanba tarabasu mamanaba dibakna nganthoi chilakle pau tabada mahak thamoy yamna chongna phamongdu kabraga lekhi Jimmy ki mama changle masu dipakna nupi chilakle habagi pause tarabane masana pana thawai changna kablag lebidu ubada mamana manaka changchillaga masana pa Jimmy bu theme ibungo kari kabli bano kari thamoy kairi bano nangse nupa mandi deko nupa haibasidi kapkadaba natte awaba kayam leirabasu nolaga yengba tammo mamit ngaubi mana ahenba thiduna nathai ke batarabasu imag ifamdi nangse sanani manini kari go wari bano nangi dama ima leire nangi babung leire kari gi miyobe ke pusibu adum warak lebe yabra akhoi gi sunong budi nungai ba habase saruk tam lakane kap kunuse nangna kapasi oraga ima wakhan nungaite atopana manaba singlak patarabasu asuna toram batarabadi makhoina su nangbu nonagane se toklo wakhan nungaita basingado krimata khalurano Jimmy na tanno khumme ima ai khallaroi adubu dipak nataba atopa kanagumba amada mana selamba tarabadi aina sumna wariba asumna chaklabase chaklamlo ima makhoi gi yung bisingna su akhoibu usiloi asigi su batakta atopa khangma kanagumna aibu laknagane nonagane nangdi mana hundu piramle mana lang piramle haduna engonda haigandi ima mamana khumme adubu hekta haiba yabrane haida hairakshino imana punna haigane karigidama waribano thona layo mabalo hodabase nangidi narabu yamna pharabane ishona nambu kalbirabane chalo chalo tumba hogallo nang tabulo sinjaruro asumna hairamlaga mamadasu mokhoi karam jangki Jimmy khalalo khalle adubu khandabadi ngamde batam kuina maga nga thoi ka pulakiba amadi ahanna matamda hospital makhoi ani thinakiba unakiba sanakiba wadi kayada tatan ni singlakpada Jimmy magi thamoy si pubungam kite ngihaktangi matungda Jimmy ka mamanaba amani lae aduga Jimmy gu nungaitaba wakhaladabu makhoina su thimjinbiri ayuki pungma pano khairam tarakpa daida Jimmy college to na lakle adubu college ta lalabasu class ta phamde masi amana tumin phamlaga nungaitaba wakhal kaya aduna masi khudingda mahakabe ngawtang le daga thajam diri masu college lakle Jimmy na masi amada phambado rimana ubadagi mama nabi thajada haire tu adalede amuda koru chalo thajasu Jimmy ki manak tamna tamatam chale aduga Jimmy na non tharaga lebuda thajana tam hale da Jimmy kedorage nasangam dabra Jimmy magama bitigi tari piranga do lona khangdana bate to aduga khonjel khara pharap tawna khumme kachum tawdida nakhoi la labra thajana khumme lakle da Jimmy nangi mai thongse kari guma nungai taba kharadi lot bugum tawe hayo kari nungai taba lerege Jimmy na khumme kachum natida laida bona popase yamna wai thaja mina sumasung na thade mina su pite sanapam lai tabana yamna wai ko thajana khumme as yare bada Jimmy adugum wadubu karige haire bano laida ba ina khonba habsidi
ꯃꯤꯅ ꯁꯦꯝꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯅꯣ ngasi wariba kanagumbasu nongmadi nungairkani habasu tamanga manate lao imanabi rimasu adangai ri maga nanga wari khara sarulo asumna thajana phajana themduna jimmy bu rima ga manata pusile jimmy rima uba matamda ikai boy ki boy wa mata haide tumina sumnonte rima na tamna hangne kedorage aibu uraga nanganon thadibaduna Jimmy na kumme kasum tawde Rima na kumme nang engonda wa kada lole kido bagi lole bano asing ma sum singa do engonda hayo nang kadi kuma nungai ta bakaradi phabu male kadi to bu yorage engonda phajana haibiyo ba Jimmy na kumme ai kasum tawde habane masagine thabakara subagi aise mayang tabor mane Rima na kumme nangi mai thongi mami sidi tabak shubagi awabagi mami natte dazimi amuk ta haibiyo ba kadi to bu yorbage Jimmy na komme Rima ai nangona karamna hayo hairibano lanthum leitaba pasha paidaba mise kanana supurningde lunaningde ai ngasidi yamna ware ai gi thamoise puba ngamdre Rima na mahangne ado nangna wariba nangna puba ngamdre bu kadi kino suba tandaba honaba leptaba midi awaba haibase leitabane lupa lak phangwa masu adum pusi amad hingani aduga tha amada yamba yamdaba kharadang phangliban haksu adum nungaiba pusi amada adum hingani khwaidigi maru oibadi nushine hingminabasini hingminariba ekhoi masengi marakta pukjel manadraba amana amabu phattaba wakhan chena batarabadi nangna paisa phana pairabasu nak nungaiba haibase phangloi aduna pukjantina na hingmina ba habase khwaidik maru oibane laira ba habasidi mi na semane paisa paiba kana gumasu magsa or pa nimu thungdabadi adum legani dazimi hona ba lep kano nupa mo oiba tarabadi thauna layo mina laknagani mina kari haigani khanduna dazimi na wana hingba tarabadi dazimi chokot ba habase pangna phangloi dazimi de leidiba awaba nungai taba singase ai khange Dazimi na pakum pirakpase aina taningbadagi Dazimi da hangmane Dazimi na koiramba ngathoi gi maramdasu ai loina pautai adubo aidi ngathoi gu manu pidinatte ai ga pusise Dazimi ga pun hingmina base ai pame Dazimi kayu wakhan khalibano nangonde na haide basibu Dazimi nangyaning dabra Jimmy Rima ga wadu taba matamda kadimita kumbangamde Pamitig mapisin tarak laga Jimmy na hare Rima ay kadi kumo haibano ay bukadi hayo haibano ay nahujik lady base may matagtani ay gimanak talere ka nang su basa pao ka ne nang masaki dabra Rima na kumme kide da Jimmy kumba thamo siyang nupa maghing narabadi ay gipusise sira pusiyare da Jimmy ay nang munusiye ay nang bukaw bangamde nangi nanakta ay bunuksina tampiyo akoy anigisu nungaiba punsi amada hingnaba hona si da Jimmy Rima ga wadu tabada Jimmy Rima ga maithongduda munna yengi wadi mata ngangde aduga tabna Jimmy na sumna halakki Rima nangna haidaba wasibu asengbara Rima na kumme aina kari oidana nangonda phagi tawgadoribano Jimmy na kumme adudi ay nangonda wa ma haige nang yagadra Rima na kumme yagane Jimmy na mahare adudi masima ikoini salasira mayamba roibada amukana kurumjari pathangi tangkakta wadisina kari tholaga ba haibado mayam punanga minarasi aduga adom thamoida pharakpasinga do pathangi tangkakta kari oiba yabage habadasu comment tawbiramo